Lagi seru-serunya udah pakai mati lagi. Yah, kuota gua habis. Lihat deh. Nah. Wahai Tuan Putri yang mulia, permaisuri cantikku, Udah maunya. Sudikah kiranya engkau menolong hamba? Apa lu? Permaisuri, permaisuri. Kagak biasanya. Paket habis ini, beliin apa? Ya elah lah, lu tua-tua jadi tontonin drakor mulu, drakor. Giliran kagak punya paket, bini-bini juga. Lagi seru ceritanya ini, dikit lagi. Seru, seru. No, pikirin bang, no. Pikirin no, beras habis, token listrik bunyi. Lah jadi lu mentingin paket. Nanti bang minta kuota segala beras listrik disebut-sebut. Paket, kenapa Lah, kek? habisnya jadi nonton begituan mulu, kagak. Kagak ada duit. Ya elah, bang beliin berapa kek beliin nih? Kagak, duit saya habis, udah. Ya elah. Lu jadi ngeyel banget kayak bocah lu, gua rebus juga nih bareng daun singkong nih. Buset, udah apa? Jadi ngomel aja ya, gua minta paket doang ini. Lu Paket kayak doang. bocah, kagak ada. Hah? Entah kalau ada yang nelpon apa gimana? Lah lu mah bukan buat nelpon, lu buat nonton drakor. Nah itu mah sambilan doang. Kagak dantak pisan lu, tua-tua juga tontonan begitu. Beliin apa? Beliin. Kagak, nggak ada duit. Ini tanggung ini lagi seru-serunya. Segala seru-serunya, seru-serunya. Nih, putra mahkota lagi datang mau nemuin permaisuri. Gue lagi nungguin ini permaisurinya. Bodoh amat. Ya elah, kota doang, kota. Lah lu mas, segala kota lu kayak bocah lu. Makanya jangan nontonin begituan mulu. Gue mah yakin nih ya sama lu nih. Hah? Lu bukan sekedar nonton drakor doang nih di sini. Lah, ngapain? Gua tahu nih lu pasti WA-an sama cewek di situ. Buset deh, WA-an siapa sih? Lu jangan apa ya dikata lah. Lah ngapa? Jadi ngomong jadi kemana aja. Kalau begitu mah lu kagak bakal marah. Galak lala emang iya. Lu curiga sama gua? Lah bukan curiga bang. Ya elah gua mah udah apal banget bang namanya laki. Ada juga yang genit mak lu. Lah genitnya apa gua? Lah kemarin ada orang ngopi di sini pakai segala lu timpalin kongko. Lah itu Bang Ngapain Ale. tuh? Iya. Lah Bang Ale mau wajar bang timpalin ge. Emang karena dia tamu kita. Dia udah lama kagak main ke warung kita. Emang aja lu demen sama dia? Segala gua disangkain wean-wean cewek lain. Heh, lu kalau ngomong bisa banget lu. Segala gua ngeladenin orang. Lah buktinya? Lah buktinya apa gua timbang kongko gua di sini sama Bang Ale? Ya kalau emang timbang kongko, kongko aja gua kagak usah pakai kongko, pakai ngerayu-ngerayu begitu. Lah siapa yang ngerayu? Ini kan gua kongko manyun naik begini. Cakapan begitu lu mah. Ya elah, udah dak kuruk, udah dekil, udah jelek, lu hidup lagi. Tuh, ngatain gua lo. Lah ngapa? Gua juga kawin sama lu kalau bukan lantaran bapak lu punya utang sama gua, gua kagak mau kawin sama lu. Lah gua kayak ngajok banget nikah sama lu. Heh, emang lu cakep banget, hah? Lu cakep banget emang, hah? Buset deh. Gua gua dicogrok. Lu segala ngungkit-ngungkit bapak gua punya utang. Lah gua kayak tanggal banget bang nikah sama lu. Udah kuruk rempeng. Kenapa? Kenapa lu mau berantem? Gua juga kalau Lu kagak mau dipaksa. ngelawan sama gua? Buset ramean dia. Gua juga kalau kagak dipaksa, bapak lu mau gua ogah. Ngapain? Lah gua Nih, juga sama cewek ogah. lain. Lah lu sih. Nih mendingan lu gua rebus nih bareng daun singkong nih. Iya, terus. Nih makan nih daun singkong, makan sama lu makan. Buset. Makan sama lu. Lu kok kayak kambing gua dibanding singkong. Gua segala diungkit-ungkit bapak gua punya utang. Lu kagak ikhlas kagak redo? Bagian gua juga kagak ikhlas bang, gua kagak redo nikah sama lu. Lah bukannya lu aja mulai-mulai, Pak. Iya ilah deh, gua matiin lu, ha. Ya, Nih, makan sama lu bang. Nih, makan nih, makan, makan. Ya. Makan sama lu, mana mulut tuh gua tabok, mana mulut tuh. Wah, lah, ilah. Jangan, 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 jangan. Ya. Bego. Ya, ya, ini gua udah artis kalau kita ini bukan artis keberobot. Masa lo kacau. Kacau ini mah. Buset dia. Lah sampai patah tuh lihat ya. Pantat neneng dong, Blas. Pantat neneng dong, Blas. Pantat neneng, Bang. Ya elah, Bang. Yang mana? Pantat neneng, Bang. Kenapa aku? Wah, properti. Buset sampai patah. Ya, gua mana beli bangku 2,5 juta ini goblok. Ini bisa ganti ya bang, tolol.